Apay nga inbaga ni Apo Dios ijay Hebrews 1:2 nga agtimaklaeng ni Apo Dios iti daytoy maud-udi nga aldaw babaen ken ni Jesus. Okay. Inbaga iti napalabas nga it's not true dreams. Haan nga gapu iti tagtagainop. Adain baga na ijay aramid, ijay Acts nga your old men shall dream dreams. Katuon agtaga-taga-inop ta. Ngam saan na nga ibaga nga God will speak to His people through dreams. Tauray siyakat I am a dreamer. Uyawak ga po iti tagtaga-inop. Before ngayon mayak dito'y kibungan, nakitak iti kibungan ti tagtaga-inop. Amen. Ang tikat ko lang nga ipakita saan na nga ibagbaga ijay Biblia nga agsao ni Apo Dios iti tagtaga-inop. Iti daytoy mauding nga aldaw. No iti ununa nga panahon God speaks kadagiti forefathers iti naduma-duma nga banag through the prophets. Okay. Ngam nalawag tatanga mauding aldaw, it is through Jesus Christ, only through Jesus Christ. Apay nga gapu ken ni Jesus laeng, tuloy dayto diay insurok iti kalman. Okay. Umun-una gaputa Jesus is the word of God. Na Jesus isu iti sao ni Apo Dios ayatan nga kakabsat. Ijay John chapter 1 kunana, in the beginning was the Word, in the Word was with God, in the Word was God. Di po nga na pailangan kat ada iti sao. Ti sao ni Apo Dios. Okay. Ijay verse 14 kat ti sao nagbalin nga lasag and dwelt among us. We beheld His glory, the glory as the only begotten of the Father, full of grace and truth. Isu nga iti sao ni Apo Dios ayaten nga kakabsat. It is Jesus Christ. Okay. Nakaskas daaw nga iti sao ni Apo Dios nagbalin nga lasag. Naawatan tayo? Okay. Iti ibagbaga ni Apo Dios, iti instruction ni Apo Dios para kadagiti tao is in Jesus. Okay. Amuyo ti sao ni Apo Dios, haan nga kurang. It is complete. Kompleto dayjay para kadagtayo nga namati. Okay. Haan nga kurang. Haan nga nayunan iti tagtaga-inop. Haan nga nayunan iti sao iti masirib dita nga nangato nga tao. Kompleto ti sao ni Apo Dios. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. All scripture is given by inspiration of God. Okay. Amin nga naisurat ijay Biblia. Amin nga sao ni Apo Dios. Scripture kunana, it is the written word. It is given by the inspiration of God. Isu iti pakaalaan iti doktrina. Dati nang kung ada kano religion nga saan lang nga Biblia iti pangalaan da iti doktrina. Ngum ditoy ket isu lang iti pakaalaan iti doktrina for reproof, pakasurusuruan, correction, okay, instruction in righteousness. Makasurusuro tayo ti kinalintag so that the man of God, that tayo nga anak ni Apo Dios may be complete. Isu nga kompleto iti sao ni Apo Dios. Thoroughly equipped for every good work. Okay.
Awatan tayo. So it is the word of God kat complete. Kat numapan tayo ko ni Jesus, ta Jesus is the word of God. Colossians 2:10, kunana, we are complete in Jesus, who is the head of all principality in power. Na Jesus pa iti ulo, iti amin nga panakabalin. Jesus Christ is the head. So nga naawatan tayo, agtimok ni Apo Diyos only through Jesus Christ. Number 2, apay nga ni Jesus iti agtimtimok ni Apo Diyos through Jesus Christ. Number 2 is Jesus is the bread of life. Isuna iti tinapay iti biyag. Gaputa ko na ni Jesus iti John chapter 6. Okay? Kunana Jesus nangtan ni Apo Diyos ti mana. Kadagiti fathers. Okay. Ngem inaldaw nga nang nanganda ti mana. Ngem natay da. Ngem iti tinapay nga ited ko kada kayo kunana. No kanon niyo saan kayong tumatay. No di ket agungar kayo iti maudi nga aldaw. Kunani dagiti tao ited mo kada kami di tanga tinapay. Dahito iti sungbat ni Jesus ijay 6:35 ti John. I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Mamati tayo ba nga Jesus is the bread? Kahit nangasawon, isuna iti dunggan tayo. Isuna iti birokon tayo. Ta Jesus is the bread of life eh. Okay? Kat kasano nga kanon tayo ni Jesus. Dahil iti salusuda. How can we eat you? Tanin na yun na paingados, who eat my flesh, drink my blood. Kat saan to nga matay? No di kat ada iti biyag ng agnanayon. And how can we eat your flesh? Tilasag mo. We must understand iso nga guto the word. Haan nga guto our dreams. Haan nga guto the prophets in the Old Testament. Inya tiket nga sawon we must go to Jesus. Go to the word. Anya iti ibagbagana. How come we will eat the flesh and drink the blood of Jesus Christ? Amuyo tap no maawatan tayo ti saon ni Apo Diyos. Ti ibagbaga na Jesus dito, He is prophesying what He is going to accomplish at the cross of Calvary. Amen? Nga jay bagina, jay lasag na isuna iti madusa. Maawatan tayo kumayatan nga kapsa. Da jay ti ibagbaga na ijay. Dumanto jay tiyempo nga isuna iti madusa. Jay ibagbaga na dito itanalpasan tata 2,000 years ago. Jay bagina eat the flesh isuna iti madusa eh. Iso nga jay ti Holy Communion. Nga kanon tayo di jay tinapay nga napisi-pisi. Nga jay bagina. Iso nga pandangan iti bagina kahit nang saon you believe nga in His body iso iti nadusa because of our sin, because of your sin. Jay ti pandangan iti bagi ni Jesus. Jay panag-inom ti dara, you believe that you are washed by the blood of Jesus Christ. Wow! Hallelujah! Nawatan tayo, Jesus is the bread of life. Yan yan. Kat dayjay iti mensahe, iti word. Jesus is the word of God. Jesus is the bread from heaven. God is speaking only through Jesus. Gaputan ni Jesus kompleto para kada tayo. That will give life. That will give peace. That will give eternal life. Amen. He is not talking a tangible bread. Sana nga ibagbagati tinapay nga pinaaduna iso nga kay ti tao.
Dayjay nga pinaaduna nga tinapay pinakan na iti more than 5,000 people. Umabot iti 16,000 dayjay. Ta 5,000 men except women and children. Dayjay nga pinaaduna nga tinapay kinanda intaki damot lang. An nga dayjay iti mangted iti bihay. It is Jesus. And number 3. Okay, number 1. Number 1, that Jesus is the Word of God. Number 2 is Jesus is the bread of life. And number 3 is Jesus said, kunana, man shall not live by bread alone. Okay, pagbalinom dito bato ti tinapay kunani devil, ngam kunana Jesus, it is written, man shall not live by bread alone, but every word that proceeds from the mouth of God. Ang kaskas daw ta DJ ibagbaga ni Apo Diyos ket it is the word of God, it is Jesus. Nga DJ iti bread of life nga isuna ni Jesus. Okay, no kaan mamin anut in parehas na nga iti makan iti tinapay kani iti sao ni Apo Diyos. Ngano kayat nga sawon iti bread is daily bread. Antay umot nga mangan iti mamingsan nga may sangal daw, antay nga mangan iti mamingsan nga makalawas, ti makalawas. Antay nga mangan iti mamingsan ti makabulan, makatawon. 3 times a day. Saan pa lang halang nga 3 times a day, mabalin nga 6 times a day or 7 times a day. Hallelujah. Regular. Kahit nga sawon regular mo ti panangan tayo iti sao nga Apo Diyos. Isong ayat nga kakabsat, dahito iti mensahe, agbababad tayo, iti gadget tayo nga saan, nga jay sao ni Apo Diyos, iti pagbababadan tayo. God give that gadget to you, ada iti cellphone mo, mabalin ka di nga dayta iti usarem, tapno iti kasta ag-study, agdengdengeg, kadag iti anointed preachers, iti sasao ni Apo Diyos. Okay, mabalin nga agpuy-puyat ka, gapu iti games, gapu kadagi jay nga buy-buyain dita cellphone mo. Ngam God has a message for me this 2025, nga I will use you idrin kunana this mangrugiti da ito nga 2025. Kat inyang iti usaram kanyak pasturak mo. Okay, sino inya pa iti dadumang nga usaram kanyak. Na impan kiniyak di jay minsay kan ni Moses nga sinuti adda kaniyam kuna ni Moses daytoy sarukod ti kanayon nga igigem na isu nga day jay iti sarukod ti inusar ni Apo Diyos ipurwak mo dayta nga sarukod inpurwak na nagbalin nga uleg idi nga alaom inala na nagsubli nga sarukod isu nga inmay kaniyap nga daytoy cellphone isu iti igigom ko. Hallelujah. Isu mo ti usaron ni Apo Diyos. Tapno ibagak iti sao ni Apo Diyos nga ented na iti puso. Tapno madano na dagiti agkasapulan. Gaputa kunana ijay Joshua 1:8 nga this book of the law shall not depart from your mouth. You shall meditate it day and night dayta, that you may observe to do according to what it is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Kaya tayo nga rumangay, kaya tayo nga adan iti good success. Ngam iti instruction iti sao ni Apo Diyos, agdengeg ka, i-meditate mo, i-study the Word of God. Uray mo't lang, it is Psalms chapter 1. His delight is in the law of the Lord, and in His law He meditates it day and night. He is like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Uray kitaan tayo di jaya sa unya Apo Diyos ibagana agdengeg tayo ag-study tayo the Word of God tapno rumang ay ka. Isu nga daytoy ti minsan niya Apo Diyos, God wants you to prosper.
God wants you to be blessed, but first, hear His word. Hallelujah. Do everything nga inbagana. Madaydayon ti Apo.